les enfants et bienvenue sur Boutchou TV. Aujourd'hui, nous allons ouvrir et jouer ensemble avec ce nouveau jouet. C'est un coffret pâte à modeler chevelure de rêve de la collection My Little Pony, Mon Petit Poney de la marque Play-Doh. Dans cette boîte, il y a le personnage Rainbow Dash, 6 mini pots de pâte à modeler et un mini ciseau en plastique. Donc si on regarde sur la boîte, on peut voir qu'on va pouvoir personnaliser les ailes, la crinière et la chevelure de Rainbow Dash avec de la pâte à modeler. Et si nous apprenions de nouvelles couleurs en nous amusant? C'est parti! Bleu ciel, violet, rose fluo, orange fluo, jaune fluo et vert fluo. Voici les mini ciseaux fournis dans le coffret. Ils sont en plastique, de couleur violette, et dessus, il y a des petits motifs dessinés. Sur le corps de Rainbow Dash, il y a des moules en forme d'étoiles, de cœur et d'étoiles filantes. La queue et la crinière du petit poney sont aussi des moules, et on peut assembler sur son dos des ailes. Ici, on va pouvoir mettre de la pâte à modeler pour créer la chevelure du petit poney. Ouvrons maintenant la boîte de pâte à modeler bleu ciel. Waouh! Souviens-toi, c'est du bleu ciel. Maintenant, nous allons ouvrir la boîte de pâte à modeler orange fluo. Souviens-toi, c'est du orange fluo. Ouvrons maintenant la boîte de vert fluo. Souviens-toi, c'est du vert fluo.
Maintenant, ouvrons la boîte de rose fluo. Souviens-toi, c'est du rose fluo. Et maintenant, mettons du jaune fluo. Souviens-toi, c'est du jaune fluo. Voici du violet. Souviens-toi, c'est du violet. Maintenant, on va décorer sa crinière avec du rose fluo.
il ne nous reste plus qu'à remplir l'étoile filante en forme de cœur et nous aurons bientôt terminé. Voilà. Et maintenant, on va faire ce qu'il y a de plus drôle dans ce coffret, c'est de créer la chevelure de rêve. Alors ici, on va mettre de l'orange fluo et nous allons remplir la tête de Rainbow Dash avec de la pâte à modeler et en poussant sur sa crinière, voilà ce qui se passe. Pour lui faire une belle chevelure, on peut mélanger les couleurs avec du bleu ciel, comme ceci, du rose fluo, comme ici, et regarde comme c'est joli, cela crée de très beaux dégradés. On va mettre aussi du jaune fluo, voilà! Maintenant, il ne nous reste plus qu'à égaliser la chevelure de rêve avec le petit ciseau en plastique de notre coffret. Et voilà, c'est la fin de notre vidéo. Si tu aimes apprendre tout en t'amusant, n'hésite pas à t'abonner à notre chaîne YouTube Bouchou TV. À très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bonjour les enfants et bienvenue sur Bouchou TV. Aujourd'hui, nous allons ouvrir et jouer ensemble avec ce nouveau jouet. C'est un coffret pâte à modeler chevelure de rêve de la collection My Little Pony, Mon Petit Poney de la marque Play-Doh. Dans cette boîte, il y a le personnage Rainbow Dash, 6 mini pots de pâte à modeler et un mini ciseau en plastique. Donc si on regarde sur la boîte, on peut voir qu'on va pouvoir personnaliser les ailes, la crinière et la chevelure de Rainbow Dash avec de la pâte à modeler. Et si nous apprenions de nouvelles couleurs en nous amusant? C'est parti! Bleu ciel, violet, rose fluo,
orange fluo, jaune fluo et vert fluo. Voici les mini-ciseaux fournis dans le coffret. Ils sont en plastique, de couleur violette, et dessus, il y a des petits motifs dessinés. Sur le corps de Rainbow Dash, il y a des moules en forme d'étoiles, de cœur et d'étoiles filantes. La queue et la crinière du petit poney sont aussi des moules et on peut assembler sur son dos des ailes. Maintenant, ouvrons la boîte de rose fluo. Souviens-toi, c'est du rose fluo. Et maintenant, mettons du jaune fluo. Souviens-toi, c'est du jaune fluo. Voici du violet. Souviens-toi, c'est du violet. Il ne nous reste plus qu'à remplir l'étoile filante en forme de cœur et nous aurons bientôt terminé. Voilà. Et maintenant,
On va faire ce qu'il y a de plus drôle dans ce coffret, c'est de créer la chevelure de rêve. Alors ici, on va mettre de l'orange fluo et nous allons remplir la tête de Rainbow Dash avec de la pâte à modeler et en poussant sur sa crinière, voilà ce qui se passe. Pour lui faire une belle chevelure, on peut mélanger les couleurs avec du bleu ciel, comme ceci. Maintenant, on va décorer sa crinière avec du rose fluo. Ici, on va pouvoir mettre de la pâte à modeler pour créer la chevelure du petit poney. Ouvrons maintenant la boîte de pâte à modeler bleu ciel. Waouh! Souviens-toi, c'est du bleu ciel. Maintenant, nous allons ouvrir la boîte de pâte à modeler orange fluo. Souviens-toi, c'est du orange fluo.
ouvrons maintenant la boîte de verre fluo. Souviens-toi, c'est du verre fluo.